Sin Dála Filleadh an teachtain seo agus ben gghearchéim tííochta go mór I mélan phobal agus ní híonn éisceat an Gaeltacht Tá cursaí pleanala agus aspatííochta a caitheadh cuidmhór cainte sa Gaeltacht le tamil agus tá grúpa feachtais nua banú bunaithe le brúach ar na húdairis. Gealú trolínntí pleanala nua den Gaeltacht breis agus gabh líon ó hin ach níl íon rachar go fáil agus gan na trolínntí sin tan díosbreat faoin ábhar seo ag tarlú a gcineal fáilis. Blian mhór a bheith ginti de Gaeltachta míonna go háir de sprochan rialtas gur caiinteoirí lífa Gaeilge a bheith go bheith fan géad darcaigh nua na seirbhíse Puibilí féin blian fiche trocha. Ní thiocfaigh éon áras in éachair ar na seirbhísí stát atá ar fáil de phobal na Gaeilge mar a mín tuile daoine ann chun na seirbhísí sin a chur ar fáil, agus tána chuid daoine anna áras a go deo fé sprochan rialtas an spruc fiche fan géad, mar tá áras ar gaoine fé cadasa thiocfaigh na Gaeilgóirí seo go léir. Bhail seofar an plán náisiúnta arcaíochta don Gaeilge I lár na bliana se, caithfar sin íana féin reachtaíocht. Agus beagtóirim níos fearr goin fós is dócha an uair sin faoi féin dóláin na tán agus faoi céchó réalaíochas tá sprochan rialtas. Tá sé gceiste an rialtas an táchan de bhharú de ras na Gaeltachta a reachtáil an lá céine bhais na táchan áitiúla agus orpacha míon bheitheh ach ní féidir talasláán íon agus sin. Déir an rialtas bhfuil siad fósaigh súil leis na táchan de ras na Gaeltachta a reachtáil a míon bheitheh fiche ceir ach tá obair fósla duine ar an reachtaíochta tuag testáil agus ní léir gúil an gula céine an don phlean rialtas is a bhí. Tá an taithbhreanú is cuimsithe a duineach riamh ar an soláthar ó thaobh na Gaeilge des na meán le déanamh mbliana ag comisiún na meán. Díalsúntais is seathe is dócha leis an abhreanú seo go mbeidh sé díreú ar na meán bhéarla agus ar na meán Gaeilge. Ach tá cúpla rud arolalas gon hena haon faoi na meán Gaeilge, beidh an taithbhreanú a díreú mar hampla ar chinú go bhfuil na meán Gaeilge a freistal mar cóir ar phobal na Gaeilge. Agus comáile sin der comisiún na meán go mbeidh siad a féachant ar ná réir idir an mhaoinú aon na meán scríte an Gaeilge agus an mhaoinú aon na meán chréalta. So tá chuid Tuairisc lecha faoin Gaeilge Gaelta mbliana ar na cinnas tábhtaí tá an policy nua don idithas lean Gaeilge las muid den Gaeltacht atá Gaelta a gláir an rialtas tá abhreathniú le fáisiú chumaid ar an chóras pleanala teanga agus tarlú súil go bháisithe go luath plán de na hálí na dúthasacha sa Gaeltacht agus las muidí.